baru minum pertama, oke. PSM Makassar yang dicetak nomor punggung 9, Alex Delague Gomez. No foul! No foul! No foul! Baiklah, para penonton dan hadirin sekalian, demikian tadi babak pertama. Wasit, wasit, balik. Balik, balik, balik.